El cuchillo se clavó en mi palma con un chasquido sordo. Como si el destino mismo me recordara que el silencio siempre sangra. Eres un monstruo. Álvaro. Un pecado andante que corrompe a los inocentes. Gritó la directora del orfanato. Su voz resonando en las paredes frías de aquel infierno madrileño. Mientras yo, con 16 años, veía cómo te arrancaban de mis brazos. Iker. Mi Iker. El chico que nadie quería porque tus ojos hablaban verdades que aterrorizaban a los santurrones. Y en ese instante, juré que el mundo me pagaría con la misma moneda, con fuego y cenizas. Con un amor que ardería eterno. Aunque me quemara vivo. Madrid. Esa bestia de piedra y pasión. Me había escupido en la cara desde el día en que llegué al orfanato de San Isidro. Un caserón decrépito en las afueras de Chamberí. Donde los niños éramos mercancía para familias hipócritas que buscaban redención en domingos de misa. Yo era Álvaro. Huérfano de un padre torero muerto en la arena y una madre que se evaporó en las nieblas de un mal de amores. Llegué allí con 10 años. Flaco como un gato callejero. Con el corazón latiendo al ritmo de las saetas que oía en las procesiones de Semana Santa. El orfanato era un purgatorio, hermanas con rosarios como látigos. Comidas aguanosas que sabían a lágrimas. Y noches en las que el viento del Manzanares aullaba promesas de libertad que nunca cumplíamos. Allí te encontré. ¿Y qué? Tú eras el nuevo. Llegado un lluvioso otoño de 2005. Con 8 años y una mochila que no contenía más que un libro de cuentos de Lorca. Arrugado como tu alma. Te llamaban el silencioso porque no hablabas, no era muda. Era rabia contenida. Un muro de hielo forjado en las palizas de un padrastro que te dejó marcas invisibles pero eternas. Tus ojos. Negros como el azabache de las joyas gitanas en el rastro. Me atraparon desde el primer vistazo. Jugábamos en el patio de grava. Donde las únicas flores eran las que imaginábamos en las grietas. Yo te contaba historias de corridas de toros. De cómo mi padre danzaba con la muerte bajo el sol de las ventas. Y tú escuchabas. Con la cabeza ladeada. Como si cada palabra fuera un hilo que tejía un puente entre nosotros. Pronto, ese puente se convirtió en un río de secretos. A los 13. En las sombras del dormitorio común. Nuestras manos se rozaron bajo las sábanas raídas. Fue un roce accidental al principio. Un consuelo en la noche en que las pesadillas nos devoraban. Pero luego. Fue deliberado, tus dedos entrelazados con los míos. Mi aliento en tu cuello. Susurros que olían a jazmín del jardín prohibido. Álvaro. ¿Esto es malo? Me preguntaste una vez. Tu voz rota como un jarrón de Talavera. No. ¿Y qué? Es lo único bueno en este agujero. Éramos 2 chavales descubriendo el fuego en un mundo que lo apagaba con agua bendita. Besos robados detrás del altar de la capilla. Donde el Cristo de madera nos juzgaba en silencio. Amor en su forma más pura y salvaje. Como el flamenco que baila al borde del abismo. Con duende y desesperación. Pero Madrid no perdona los pecados del corazón. La directora. Soren Gracia. Una viuda amargada disfrazada de monja. Nos pilló una noche de verano. Cuando el calor hacía que las paredes sudaran como pecadores en el infierno. Yo te tenía acorralado contra la pared del lavadero. Mis labios en los tuyos. Tus manos en mi cintura. Y el mundo se detuvo en ese beso que sabía a sal y a futuro robado. Pervertidos. Demonios en carne infantil. Aulló ella. Su crucifijo balanceándose como una guillotina. Nos separaron esa misma noche, a ti te encerraron en el cuarto de castigo. Con pan y agua. Y a mí me arrastraron ante el Consejo de la Orden. Un puñado de curas y beatas que olían a incienso rancio y prejuicios centenarios. El rechazo fue brutal.
¿Y qué? No me echaron del orfanato, eso sería misericordia. Me negaron cualquier adopción futura. Me marcaron como inapto moralmente. Un chisme que se extendió como el fuego en un cortijo andaluz. Familias que venían de Lavapiés o de Salamanca. Con sus sonrisas falsas y sus chequeados bolsillos. Me miraban de reojo y pasaban de largo. Este chico tiene algo. ¿Impuro? Susurraban. Y Sor Engracia asentía con su sonrisa de víbora. Tú sufriste peor, te aislaron. Te obligaron a rezar horas interminables. Te convirtieron en un fantasma que deambulaba por los pasillos. Más silencioso que nunca. Intenté verte. Colándome por las ventanas como un ladrón en la noche. Pero cada vez que lo hacía, tus ojos me decían lo mismo, huye. Álvaro. Salva lo que queda de nosotros. A los 16. El milagro, o la maldición, llegó. Una pareja de abogados de Pozuelo. Progres de salón que coleccionaban causas perdidas. Me eligieron. Me llevaron a su ático en el barrio de Salamanca. Con vistas a la Castellana. Donde el dinero ahogaba los gritos del alma. Pero yo no era el mismo. El rechazo me había forjado en acero y veneno, estudié Derecho en la Complutense. Con la rabia como gasolina. Me convertí en un tiburón de los juzgados. Defendiendo a los marginados que Madrid masticaba y escupía. Subí rápido. Compré un piso en Malasaña. Lleno de grafitis y recuerdos de la movida. Y me rodeé de amigos que bebían vino tinto en las terrazas de la Latina. Hablando de Lorca y de la República como si el pasado pudiera redimirnos. Pero tú. Iker. Te quedaste atrapado. Las familias te veían como dañado. El chico silencioso con ojos que acusaban al mundo. Años pasaban. Y el orfanato te convertía en un mueble viejo. Olvidado en el desván de la caridad cristiana. Yo lo sabía porque Sor Engracia me enviaba cartas anónimas. Veneno disfrazado de preocupación, tú, amiguito, sigue aquí. Pudriéndose. ¿No te da pena? Cada una era un puñal. Recordándome que te había abandonado. ¿Abandonado? No. ¿Y qué? Huí para sobrevivir. Para volver como un rey y reclamarte. Pero la culpa me carcomía como la humedad en las fachadas barrocas de la Gran Vía. 10 años después. En 2025. Madrid bullía con el orgullo. Banderas arcoíris flameando desde Chueca hasta Sol. Un carnaval de libertad que yo celebraba a medias. Con copas de sangría en bares donde los cuerpos se rozaban sin miedo. Tenía 26. Éxito en los tribunales. Un cuerpo esculpido en gimnasios de la Moncloa. Pero el vacío era un pozo negro. Una noche. Tras defender a un chaval trans expulsado de su casa en Usera. Recibí la llamada. Era el abogado de la orden. Voz temblorosa, señor Casillas. El orfanato cierra. Presión municipal. Hay que reubicar a los últimos. Incluido Iker López. El silencioso. Tiene 24 ahora. Nadie lo quiere. El mundo se inclinó. Tú. Con 24. Aún en ese infierno. Mi corazón latió como un tambor de bulería. Furioso y enamorado. Lo quiero yo. Dije. Sin titubear. Quiero adoptarlo. Silencio al otro lado. Luego risas ahogadas. ¿Adoptar? ¿A un adulto? Las leyes han cambiado. Pero. ¿Por qué? Porque eras mío. ¿Y qué? Porque el rechazo de antaño me había robado la juventud. Pero no el alma.
Preparé los papeles con la frialdad de un verdugo, informes psicológicos falsos en los márgenes. Donaciones generosas a la orden para silenciar a Sor Engracia, que aún respiraba. Una momia de odio en su celda de Malasaña. La primera vez que te vi después de una década fue en la sala de visitas del orfanato. Un antro polvoriento con crucifijos torcidos y olor a naftalina. Entraste. Flaco pero alto. Con el cabello negro revuelto como el mío en la juventud. Ojos que ya no eran pozos de silencio sino lagos de tormenta. Vestías una camisa raída. Pantalones que colgaban como almas en pena. Álvaro. ¿Murmuraste? Tu voz un eco ronco. Como si las palabras te dolieran. Te abracé. Y el mundo se deshizo, tu cuerpo contra el mío. Hueso y piel. Pero el mismo calor que recordaba de aquellos besos prohibidos. He vuelto por ti. ¿Y qué? Para llevarte a casa. Pero no fue tan simple. Tú te apartaste. Ojos fríos como el Guadarrama en invierno. ¿Casa? ¿Cuál casa? ¿Álvaro? La que me prometiste y nunca llegó. Me dejaste pudrirme aquí mientras tú brillabas en tus torres de marfil. Tus palabras fueron balas. Cada una cargada con 10 años de abandono imaginado. No sabías, o no querías saber, que yo había luchado en silencio. Que las cartas de Sor Engracia eran cadenas que me ataban. El conflicto estalló esa misma tarde, gritaste en la sala. Derribando una mesa. Y los monaguillos corrieron a por la directora. Es un mentiroso. Me vendió por su nueva vida. Yo intenté explicarte. Pero tus oídos estaban cerrados. Tu corazón un fortín de espinas. Aquella noche. En mi piso de Malasaña. Con las luces de neón de los bares filtrándose por las persianas. Intenté romper el hielo que nos separaba. Madrid ronroneaba abajo. Un tapiz de risas y claxones. Pero arriba éramos dos extraños en una guerra civil del alma. Te serví un vaso de Rioja. El vino espeso como la sangre de nuestras heridas. Y te conté todo, las noches en que lloraba en mi ático. Soñando con escalar las murallas del orfanato para rescatarte. Los juicios donde defendía a parejas gay negadas en adopciones. Canalizando mi rabia en victorias pírricas. Te busqué. ¿Y qué? Cada año. Enviaba dinero anónimo. Sobornaba contactos en servicios sociales. Pero Sor Engracia. Ella era el diablo con hábito. Me amenazó, si te acercas. Lo mando a un reformatorio donde lo romperán de verdad. Tú bebiste en silencio. Tus dedos temblando alrededor del cristal. Y por un momento vi al chico que fui tu refugio. Pero luego. La tormenta regresó. Mientes. Dijiste. Voz baja pero afilada como una navaja de Albacete. Vi las fotos en las revistas de sociedad, tú. En fiestas de la Complutense. Rodeado de rubios de gym. Besando a quien se te pusiera delante. ¿Y yo? Yo contaba las grietas en el techo. Rezando para que volvieras. Pero no lo hiciste. Me abandonaste por miedo. Álvaro. Por ser el débil. El silencioso que no valía la pena. Tus palabras me cortaron. Porque en parte eran verdad. El miedo había sido mi amante más fiel, miedo a que nos separaran de nuevo. A que el mundo nos aplastara como a uvas en la vendimia. El secreto que guardaba, el verdadero. El que me carcomía como termitas en una viga vieja, era que Sor Engracia no solo me rechazó por impuro. Me había forzado a firmar un papel. Una confesión falsa de que nuestro pecado era mío solo. Para protegerte a ti. El inocente. Admite que lo sedujiste. Y él se salva. Me dijo. Con su aliento a ajo y santidad podrida.
Firmé. Iker. Con la tinta de mi propia vergüenza. Y a cambio te prometieron una familia. Pero mintieron, ninguna vino. Y yo cargué con la culpa de ser el corruptor. El gay que envenenaba la pureza. Años después. Descubrí que ella embolsaba mis donativos, usándolos para sus vicios en tabernas de la Latina. Mientras tú te marchitabas. La primera semana en mi piso fue un campo de minas. Te instalé en la habitación de invitados, con vistas al caos de la plaza del 2 de mayo, donde hippies y punks bailaban al son de guitarras flamencas. Intenté ser el hermano mayor que nunca fui, cocinaba paella con azafrán de mi abuela materna. Te llevaba a pasear por el retiro, donde los cipreses susurraban secretos al lago. Pero tú eras un lobo herido. Iker, salías de noche. Volvías con olor a tabaco y cerveza de garitos en Chueca, donde los chicos como nosotros se perdían en besos anónimos para olvidar. Una madrugada. Te encontré en la cocina, llorando sobre un cuchillo. La hoja rozando tu muñeca. No soy nada sin ti. Sollozaste. Pero contigo. Soy un eco de lo que fuimos. Ese fue el primer atisbo de la llama renacida. Te quité el cuchillo. Mis manos en las tuyas. Y nos quedamos así, de pie bajo la luz mortecina del fluorescente. Hasta que el alba teñó el cielo de rosa como un mantón de Manila. Eres todo. Iker. Murmuré. Y por primera vez en 10 años. Me permití rozar tus labios. Fue un beso tentativo. Como el primer sorbo de absenta en una feria de abril. Dulce y amargo. Respondiste. Con hambre de lobo. Tus manos en mi nuca. Y por un instante. El orfanato se desvaneció. Madrid se convirtió en nuestro Edén privado. Pero el paraíso duró poco. El conflicto estalló cuando Soren Gracia apareció en la puerta. Un fantasma con bastón y ojos de cuervo. Había oído del rescate, mi donación final para cerrar el escándalo del cierre del orfanato, y venía a cobrar su libra de carne. No puedes tenerlo. Álvaro. Es mío. Forjado en el fuego de la penitencia. Chilló. Irrumpiendo en el salón mientras veíamos una reposición de Gran Hotel en la tele. Esa telenovela que devoraba los domingos como churros calientes. Tú te pusiste pálido. Retrocediendo como si el diablo mismo hubiera entrado. Ella me rompió. Me dijiste después. En susurros. Años de castigos. De hacerme repetir que nuestro amor era del demonio. Me obligó a quemar tus cartas. ¿Y qué? A jurar que te odiaba. La vieja nos demandó, alegó que yo era inestable. Un depredador disfrazado de benefactor. Usando viejas calumnias del orfanato para bloquear la adopción. Los papeles volaron, audiencias en los juzgados de la calle de la Montera, donde abogados rivales me pintaban como un manipulador. Tú. En el ojo del huracán. Empezaste a dudar. Una noche. Tras una sesión donde Soren Gracia testificó con lágrimas de cocodrilo, lo vi corromper al chico. Con mis propios ojos. Me enfrentaste. Dime la verdad. Álvaro. ¿Me salvas por lástima? ¿O porque no soportas verte en el espejo? ¿Solo y vacío? Tus palabras fueron un torero clavando banderillas, dolían. Sangraban. Y me dejaron tambaleante. La traición vino de donde menos lo esperaba. Mi socio en el bufete. Un tipo de Aranjuez llamado Miguel. Con sonrisa de conquistador y ambiciones de estrella. Me traicionó por un ascenso. Le conté todo, nuestro pasado. El secreto de la confesión, en una confidencia ebria tras un vermú en el mercado de San Miguel. Él lo usó, filtró documentos falsos a la prensa sensacionalista.
Titulares en El Mundo gritando: abogado gay intenta adoptar a su víctima del pasado. Madrid. Esa chismosa eterna. Se cebó, vecinos en Malasaña me miraban torcido. Amigos se evaporaron como humo de cigarros en la Puerta del Sol. Tú lo leíste todo. Iker. Y esa noche. Empaqué tu maleta. Vete si quieres. Te dije. Voz quebrada. No te retendré en esta jaula. Pero no te fuiste. En cambio. Me abrazaste. Lágrimas calientes en mi pecho. No por lástima. Álvaro. Por amor. El mismo que me prometiste en el lavadero. Hicimos el amor esa noche. Por primera vez como hombres. No como chavales asustados. Tus cuerpos sobre las sábanas revueltas. Mi piel contra la tuya. Ritmos lentos como un fado portugués filtrado en las tabernas de lavapiés. Fue redención y ruina, en tus ojos vi el perdón. Pero también la sombra de la duda. El veneno que Soren Gracia había inyectado. Los días siguientes fueron un torbellino. Marchamos juntos al juzgado. De la mano. Desafiando a los flashes de los paparazzis como toreros en la plaza. Testificamos, tú. Por fin hablando. Desgranando los abusos de la monja. Las noches de aislamiento donde soñabas conmigo como Salvador. Yo. Confesando el secreto de la firma. Mostrando cartas amarillentas como pruebas. La audiencia fue un circo, la vieja se desmoronó en el estrado. Admitiendo sus extorsiones en un arrebato de pánico. Y el juez. Un madrileño curtido de los años de la transición. Dictaminó a nuestro favor. El amor no es crimen. Sentenció. Y Madrid aplaudió en secreto. Porque en el fondo. Esta ciudad de pasiones sabe reconocer a sus hijos pródigos. Pero el alto trao. El que me dejó cicatrices invisibles. Llegó una semana después. Tú desapareciste. Una nota en la mesa, necesito tiempo. No confío en mí mismo contigo. Iker. Pánico puro. Como el de un padre en la arena viendo la embestida. Busqué por Chueca. Por los bares de jazz en Alonso Martínez. Por el rastro donde venden reliquias de amores perdidos. Encontré pistas, un camarero en el Tigre me dijo que te vio con Miguel. Mi exsocio. Bebiendo en una terraza. Riendo como si el mundo fuera suyo. Celos. ¿Iker? ¿O traición? Corrí a su ático en Chamartín. Y allí estabas, no en sus brazos. Sino en el suelo. Magullado. Con moretones frescos en los brazos. Me atacó. Sollozaste. ¿Quería? Usarme contra ti. Decirme que eras un mentiroso. Que me adoptabas por posesión. No por amor. La furia me cegó. Enfrenté a Miguel en su oficina. Puños cerrados. Gritando como un poseso en una zarzuela. Eres basura. Cabrón. Un Judas con corbata. El río. Al principio. Pero cuando le mostré las grabaciones que tú habías hecho, su confesión ebria de traición. Se derrumbó. Renunció. Huyó a Barcelona con la cola entre las piernas. Y el bufete me ascendió. Irónico premio por la herida. Te curé en casa. Vendajes y besos. Vino y confidencias. Perdóname por dudar. ¿Murmuraste? Tu cabeza en mi regazo mientras veíamos las estrellas desde el balcón. El cielo de Madrid tachonado como un manto de nazareno. El silencio me enseñó a no creer. Y yo. Con el corazón en la garganta. Te juré, nunca más. ¿Y qué?
Somos libres. Libres. Sí. Pero la libertad en Madrid tiene dientes afilados. Con la adopción aprobada, un papelito que nos unía legalmente. Pero que en el fondo era solo excusa para nuestro lazo invisible. Nos mudamos a un chalet en las colinas de Somosaguas. Lejos del bullicio. Cerca del río que susurraba antiguas leyendas celtas. Allí. Plantamos un jardín de olivos y jazmines. Ecos de Andalucía en el corazón castizo. Y por primera vez. El silencio tuyo se convirtió en canción, tarareabas boleros de Machado en la cocina. Mientras yo preparaba tortilla de patatas. Riendo como idiotas bajo el sol que entraba a raudales. El amor floreció. Iker. Como un rosal silvestre en las ruinas de un convento. Mañanas de café en la terraza. Con el eco de las campanas de la Almudena lejanas, tardes paseando por el campo del Moro. Donde los pavos reales desplegaban colas como abanicos de sevillana. Hicimos el amor en cada rincón, en la hamaca bajo los naranjos. Con el viento trayendo aromas de azahar, en la biblioteca. Entre tomos de Goyás y Quevedos. Tus gemidos mezclados con versos de amor prohibido. Éramos dos almas soldadas por el fuego. Y el mundo, por un tiempo, nos dejó en paz. Madrid nos acogió en sus brazos, invitaciones a cenas en casas de amigos queer en huertas. Bailes en la sala El Sol donde el tecno se fundía con rumbas gitanas. Pero los secretos, como los fantasmas de la guerra civil que aún rondan los sótanos de la capital, no mueren fácil. El tuyo salió a la luz una noche de tormenta. Cuando el relámpago iluminaba el Guadalquivir, no. El Manzanares. Disculpa. Mi río madrileño. Estábamos en la cama. Envueltos en sábanas de lino egipcio. Cuando confesaste, Álvaro. Hay algo que no te dije. En el orfanato. Después de ti. Me rompieron de verdad. Lágrimas calientes en mi pecho. Y entonces lo supiste, un novicio. Un hermano enviado por Sor Engracia para corregirte. Te había violado en las mazmorras del sótano. Repetidamente. Jurando que era penitencia por tu sodomía. No hablabas porque el silencio era tu armadura, no confiabas porque el mundo te había traicionado en carne viva. PHNN me invadió. Un volcán como el Teide en erupción. Pero contenida por tu fragilidad. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Pregunté. Voz temblorosa. ¿Por qué te perdería? Respondiste. Ojos hundidos como pozos de minas abandonadas en Asturias. Pensé que me verías roto. No digno. Ese fue el malentendido más profundo, yo. Que te amaba por tus grietas. No por tu perfección, tú. Que cargabas la culpa de un crimen ajeno. Decidimos juntos, demandar a la orden. Desenterrar esqueletos que pudrirían su fachada de santidad. Contraté detectives. Exhumamos testimonios de otros chicos, fantasmas silenciosos como tú. Y el caso explotó en los medios, escándalo en orfanato de Chamberí, abusos sistemáticos bajo el signo de la cruz. Sor Engracia. Agonizante en su cama de hospital en La Paz. Nos maldijo desde su lecho de muerte. Malditos sodomitas. Dios os castigará. Murió esa noche. Y en su funeral. Un puñado de hipócritas en negro. Irrumpimos, tú y yo. ¿De la mano? Con una corona de espinas de plástico que lancé sobre su ataúd. Por todos los silencios que causaste. Gritaste. Y el escándalo se multiplicó, dimisiones en la diócesis. Compensaciones millonarias que usamos para fundar una casa de acogida en Chueca. Para chicos como nosotros. Marginados por el amor. La decisión más difícil vino entonces, seguir con la adopción. Ese lazo legal que nos ataba como hermanos ante el mundo. O declararnos amantes.
¿Esposos en una España que desde 2005 nos permitía el matrimonio? Tú vacilaste. Iker, el mundo nos juzgará. Dirán que soy tú, protegido. Un trofeo de caridad. Yo. Con el corazón en vilo como un funámbulo en el circo de Moscú. Te propuse en la puerta de Alcalá. De rodillas bajo la diosa Cibeles. Con un anillo de plata grabado con versos de Lorca, verde que te quiero verde. Cásate conmigo. No como hijo, sino como igual. Como el hombre que siempre fuiste. ¿Aceptaste? Con lágrimas que brillaban como lluvia en los adoquines. La boda fue un torbellino humanista, en el jardín botánico. Con amigos de todos los rincones, gitano de Triana tocando palmas. Activistas de orgullo con banderas. Mi socio nuevo brindando con cava de La Rioja. Madrid nos bendijo con un sol de justicia. Y bailamos hasta el alba en una verbena improvisada. Con chotis y pasodobles que hablaban de amores imposibles hechos posibles. Pero el cao trajo final. El que nos dejó sin aliento. Fue tu colapso. Meses después. En nuestra luna de miel por las playas de Cádiz, arena dorada y atardeceres que sangraban rojo como banderas republicanas. Sufriste un ataque de pánico en la caleta. Olas rompiendo como juicios pendientes. ¿No merezco esto? Sollozaste. El mar lamiendo tus pies. Soy el silencioso. ¿El roto? Te abracé contra las rocas. El agua salada mezclándose con lágrimas. Eres mi voz. ¿Y qué? Mi fuego. Sin ti. Soy el eco. Regresamos a Madrid transformados. Fundamos la Fundación Silencio Roto. Un refugio en el antiguo orfanato reconvertido, paredes pintadas de colores. Terapias con arte flamenco. Grupos donde chicos contaban sus verdades sin miedo. Tú lideraste. Tu voz ahora un río caudaloso. Inspirando a docenas. Yo. Desde los tribunales. Luché por leyes que protegieran a los invisibles. El rechazo de antaño se convirtió en legado, de la ceniza. Un fénix de amor y justicia. Hoy. 5 años después. Madrid nos mira con ojos nuevos. Paseamos por Gran Vía. De la mano. Riendo de los turistas que nos fotografían como si fuéramos estatuas vivientes. Tú escribes poesía en un blog. Versos que duelen y sanan, yo defiendo causas perdidas. Recordando que el amor es la mejor espada. No es un final feliz de cuento. Iker, la vida no lo es. No en esta España de pasiones y cicatrices. Es humanista. Crudo, hemos sangrado. ¿Traicionado? Odiado. Pero elegimos perdonar. Elegirnos cada día. ¿Y en las noches? Cuando el viento trae ecos de saetas. Te beso y pienso, valió la pena el rechazo. El silencio. El fuego. Porque al final. En el corazón de Madrid. 2 almas rotas se encontraron. Y el mundo, aunque grite, no pudo separarnos.